Yaadin no iri video 68, guna henna kaŋ iri go ga te ga koy alborey ga, nga no to alborey. Araŋ ma bay kaŋ wayborey din, i go ga hã alhakku. Annabi sallallahu alayhi wasallam, a ne, sahaabu fo n'a hã, ifo ti iri wane gorkasinay alhakka ga iri fo fo hã? Annabi ne, du ni ɲa ni m'a ŋwaayandi, du ni bankaaray ni m'a bankaarandi. Ma si a saamandi, maana ma si a kayna. Ne koy boro fo no ga ne wande se, guna saamo, guna alman. Yaadin ga boro bumbo nda alman ma si koy care ga. Yaadin ga ni bumbo no mo ne ni boŋ se alman. Zama alman hinka no ga care hi. Ni go ga ne saamo, ni ne ni wande se saamo. Yaadin ga ni wo kaŋ mooro care me koy, ni koy saama do, ni bay mate no wo te. Yaadin ga boro wande wo, hala ni go ga du hay fo kulu ni bumbo boŋ no. Da ni ne a se hansi, yaadin ga hansi no ga hansi hi. Da ni ne a se saamo, saamo no ga saamo hi. Da ni ne a se a si caram, yaadin ga boro kaŋ si caram no ni di boro kaŋ si caram. Yaadin ga ni wande ni si a saamandi. Ni wande din ma salaŋ a se sanni hanno, beeray sanni, kaŋ a ga ne filaana baabo, wallahi a cine si no. Wayboro yaŋ bay ka ne ngey wo, ngey si hiiji hala abada, zama ngey kurɲe zeeney ga mo, a gonda gaabu ngey ma du. Bora, buka no i go ga saabu fa. I ne ngey si hiiji, zama a gonda gaabu ngey ma du ngey kurɲe cine. Amma iri wo yaamaro kaŋ iri ga yaamar, hala day bora ga hin kulu boŋ gaayi. Bora si ni kamba kamba, a si ni kono, fa ni si hita ni sara. Amma bora a ma hiiji, nga no ga bisa a se. Zama a ga hin ga te, a hiija ga goro banda din, a ga du ize kaŋ ga al'umma nafa. Yaadin no a ga te bumbo se mo fetiyaŋ. Zama wayboro wo a banga daaba, nga no ta fo kurɲe koy. Yaadin ga ni kurɲe zeena din ga a se duwaawu. Danga ni kurɲe zeena se duwaawu. Danga a se Irkoy subhanahu wa taala ma yaafa a se, Irkoy ma no alzanna. Ma si soobay ga a se duwaawu. Amma manti a hon boriyandiyaŋo se, ma ne ni si hiiji koyne. A'a, soobay ka hiiji. Da day Irkoy te hiija, a si ni dorandi. Jaŋ ka hiija, a si ni dorandi mo, suubanyaŋo go ni do, zama ni no nga ni boŋ. Amma ifo se no iri kande sanno kaŋ se alboro yaŋ go ga boriyandi ngey wandey se? Alboro yaŋ i go ga boriyandi ngey wandey se. Hatta ma bora buuyaŋo banda kala i ma saabu a se. Ni ga du alboro yaŋ kaŋ alcirkaara nooro, za bora go hondo i ka ga no 1000 francs alcirkaari. Boro yaŋ wo si du 1000 francs bumbo no. 100, kala bora ma ka ka hay ize fo, kala ize hinka 100, kala ize hinza 200, kala ize taaci 200, kala ize gu 200. Waato kulu, waybora borey, mate no ni ga te? Borey go ga nafa kurɲey ga, amma ni wo si nafa ni kurɲe ga. Alboro yaŋ go no kaŋ ga tugu wandey se. Ifo se ni ga tugu ni wande se? Ni ga tugu ni wande se, da bora gonda, da a sinda wando si du. Wo-ne manti cimi no, manti gorkasinay hanno mo no. Han kulu kaŋ ni bino farhã, ni wande bino farhã. Han kaŋ ni bay kaŋ nooro si no mo, ni wande ga bay, zama a ga bay kaŋ da ni gonda, wallahi filaana baabo wo, a ga ay no day no. To, wo-ne se no borey ma hiijandi alborey din dumo se, kaŋ ga hin ngey boŋ ga ŋwaayandi, i ga ngey wandey ŋwaayandi, i gonda daahenney, i gonda ngey wandey daahenney. Ni albora, a ma si te ni wande ni lasaabu se danga day goy-ize. Ba goy-ize no ni se ma boriyandi a se. Ba ni na boro sombu farfar no ma boriyandi a se. A ma si te kaŋ way ni wo ni wande se ni ga lasaabu. Susubo day no ni no 1000 francs. Ni wande ni ga hin ka no 1000 francs, a ga ba zambar ŋwa ni ga. A ga ba lele nooru, a ga ba taamu nooru, a ga ba ma koy di ngey ɲa-izey, a ga ba ma sambu ni ɲa se. Kayna-kayna din da no a ga margan kala a ma to 2000, 4000, 3000, a ma sambu ɲaŋo se. A ma sambu baabo se. Ni miila ni hinne wane no. Ni ga bay taabu nda taabu no kaŋ i te a bande. A sinda ka gar anzuray cindo kala day suuru. I ba sinda wande, i ba sinda anzuray, i ba sinda alborey, i ba sinda danga faamiyo ra da bora ben ga du waybora ben day no. Baxiili laali-laali din, boro ma si hiijandi se da ni ga i bay. Hala day ni ga i bay. Zama ifo no ga naŋ ni ma bay bora wande jina din, a go ga boriyandi a se wala a si ga boriyandi? A gar mo bora gonda mo. To, boro cindo no gonda i si boriyandi. Alboro yaŋ go no kaŋ i gonda no i si boriyandi. Cindo kala day taari waati kaŋ i ga ba hiija. A ye ga konda Makka, Amerika no iri ga koy, Faransa no iri ga koy, London no iri ga koy, taari koonu, i ma du kocca hiijandi a se. Borey mo go me hay nooro ga ka, nooro ga te. nooro ga siw, tampo jiiri 5, jiiri 3, a ma zo fay, a ma ka ga iso se, sohõ kaŋ a ma te se kuuru. Wane a mana hagu, alboro cindey din yaŋ dumo si hiijandi i se. Alboro kulu kaŋ sinda addiina, a sinda daahennay, to, abada borey dumo no nga wane dumo. Kaŋ sinda addiini sinda daahennay. Zama da bora gonda daahennay wando, a ga wando beerandi. Da a gonda addiina, a ga wando beerandi, a si wando kayna. Wande boro ga a beerandi nda me sanney, ni ga a beerandi nda gorkasinay, ni ga a beerandi nda lalabey, ni ga a beerandi mo nda nooyaŋ. Ma wando ma ŋwa kungu, may se a ga ŋwa kungu, ni wane no. Ni no ga guna a ma kaanu ni se. Honda no nga faakaaray, honda no nga hiiray. Da hari kaŋ ga hima noodin yaŋ dumo, a ŋwaayandi, a bankaaray, naŋ i borey ma maa kaani a banda mo. Zama i na ize way soola i ma no ni se, ma si te bakiilu. Iri alborey ma humburu. Iri wane vidéo 68, nga no, insha Allahu, alborey do haro no a hakanta ne hunkuna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.